Dunrong sote ilitum aphan nong abangke juno dakpo, nong me kali, nong no si dorongpo. Lasi nanglitum kardom dei ho, kadokave ta, pining 2024 ZKYF ingdeng 32 akardom pajirlo, kardom. Non neli kedo ke rit amen dulong dei ho, anta rit amen dulong pensi nanglitum aphan kardom an chipilo. Thangtheji bodi don matum. Pek jo. Ekdom jo hala mentu ta barak pek jo, lason asarnung ta jo tirpar si dip barak ho anta. Jo lahelo don marli chom la, lahelo ne rit lo. Arit abangke anta sok e avepin he, mane kove kapangthai ason lo pu. Kove ke-e athai. Lasi asok abang e, asok abang la-an me ret ri, sitame kove abang me-o apot. Jo hu pa, ha pa lom anta kove do he, hu lom anta. Apan abang e sok e nong ni he, lason na non aklim ajon si sok abang nong chot. Piloma sok abangke jo theklonglo ke di nanglitum ta, asok abangke la-an me ret ri. Sitame kove abangke non ako abangke mesen he, sitame theklong abang koson chini la, lasi kove kapangthai ason lo pusi la rit sok asapso lapu nongdun chom pu ya. Video bonai ta ahut pen ke rit, ahut pen ke hem, lason lo. Ta lahai abangke chok he. Neli si Karbi pimar atum aphan kachiningri abangke lapulo. Non malom Facebook le ingdoi ma YouTube le lang pusitame Karbi pimar atum ok kevai kachejor asai si ke-ong. Lasi neli si Karbi pimar atum aphan chiningri ke lapulo. Rong aje nanglelo. Lasi labangso ajutang along nanglitum ok kevai kachejordun asai abang ingtondun kokra, halai methang ajutang along nanglitum alil acham le pidun pu asonte me-ik senji mate chelang me muchotji. Nanglitum jongsi ok kevai chejordun asai jongsi choklemdun rong sote ilitum aphan nong abangke juno dakpo, nong me kali, nong no si dorongpo. To ante la-an avelo dei ho, kadokave ta neli kaningjeji ta avelo lapen kapachiniji kethanji alam ta avelo, the neli si la Karbi pimar atum aphan kachiningriji, kachiningri pon ansi ningje pon ik chotlo. Kachiningri pon ason lote mane chelangno dakji, nanglitum jongsi lason klemlo pulote alam si neli puchot he. Jongsi neli chok, neli lam kaningje chokche pulote mo hala comment box along le puthot neliphan pakeng pon thu iknon lapen neli mo next video along abangke chepakeng pon bompo. Neli kachiningriji ke lapu-an avelo. Lasi kadokave ta dome thangme dei ho. Kardom. Kardom.